Rong arak along aron re pen APHLC achokomar atum aron karkan aputhak Nokbari Longri Rong Asar ahin pen pherangke amei kangni. Lasonsi pini arni phai isi arni Jengkha Irrigation IB along Nokbari Longri Rong Asar ahin pen sodak pherangke amei kangni. Kedamtang Jangmipo achiklo niphai thomkep arni APHLC ameiphu MP candidate aphan Rong arak Karbi Recho ahin pen kursenempo aputhak kangkrung kangsaiji aphan phalo. Lapen Karbi Recho ke ahin pen APHLC ameiphu MP candidate J I Kathar apiso Ingti Kathar pu kachetok ajoksi kangsaiponji aphan hangponlo bonta kangsaivoi ahut APHLC achokomar atum Habe Motija Rong Asar laheihui atum aphan ingsai thekthe te ingsairi, nangtum apohut cheplok lapnon pu kepudun lapen Karbi Recho ahem arpong ketur kesak ke aron kali pusi Karbi Rong Asar ahin pen ning kangsamse chepaklangpon. Lapen rong arak kopi aphanlo kebi, rong arak henlo manpeng kethenei adimlo mate abohalo bonta APHLC achokomar atum ke Karbi Recho aphan langplotsi rong arak along arpong ketur lapen hangjo hanghai ke aron kali, Recho aphan langplotsi lapuson keklemlo puta Karbi Rong Asar amei ahin pen ning kangsamse chepaklangpon. Tangte angton alam le arju iktha. De aphrangsi pherangke abutung atum aphan pini dak kachupha ateng pen nanglitum aphan pulvangthu pajirlo, lapen atum aphan pherangke abutung aphan kardom pajirlo. Nanglitum aphan pini labangso pherangke amei kephan nangkok mate labangso press meet nelitum dak Nokbari Longri Rong Asar amei pen kephan nangkok alamthe lapuson helo. Kedamtang Jangmipo tarik thomkep arni nanglitum pherangke atum pen chenglok Karbi Anglong adang thethe bibi sitame social media along chethang klop alam ke nanglitum ta theklonglo. Atumi herlang, lasi nanglitum aphan pini labangso pherangke amei nangkephan nangkok alamthe abang lasonlo. Kathar achor Anjali Kathar, in bracket, Anjali Teronpi. Oh, Kathar. Anjali Teronpi. Bracket Kathar. In bracket Kathar pu laso kachetokdet pu alamthe alam ke pen an KKCA ameiphu pen alangtum chipulo, chiningjelo. Pen an alamthe social media along sitame klanglo, ilitum theklonglo. Lapen kachingvai arni tarik tame alanglitum hotlo, laso ateng pen chingvai thedetlo lapen atumi si alanglitum thiklo. Laso Karbi Recho aphan, Lindokpo aphan, hukum chohang ateng pen atumi niphai thomkep arni alanglitum rong arak damsi dak chingvai damlo. Pen alanglitum la J I Kathar a group atum pen an an chepengponsi alanglitum hadak plengdam huk pen an an pharo pharo suri suri, suri pu alam neli pudamde seta pharo pho throk amonit atum hadak atumi hadak ledamlo, chingvai damlo. Laso kachingvaipon unbom ahut, ingsaibom ahut, chingki chingvaibom laso ahut abang hala APHLC a group atum abang angtan mate puhong chetai kedo atum pen an an Habe atum aphan, Motija atum aphan, Rong Asar atum aphan, Longri Asar atum aphan, pen an an mutete kaningje, pinpomar aphan, lahai ne kaningjepon, kehang atarampon do, hadak kasorsapon do, hadak po keplok, haladak kangton kangthi, haladak pen an alam kapinrempon do. Lasi nelitum abang laso ningdok, mane ningduk chepaklangponlo. Ningduk chepaklangponlo lapen condemn lo laso abang. Ajat pule alangtum dam arleng chepong pusitame haladak kachingvaiji lapen hadak kangsaiji ke pinpomar lapen hadak recho atumsi ingsaiji, lasi laso kangsai along ilitum rat marat atum pu abang ke ladak lapuson habe aphan, pinpomar aphan, mutiar aphan, longri asar aphan, rong asar aphan pelele ra hala kachingvaiji along kopima kangsai ponji halaso abangsi alanglitum chonghongdunde nangji apotlo. Sitame non abang ke lason vivera la nelitum khidong damdong mate ser chingthangdong atum aphan lapuson nangkipu pitot ke alanglitum kejapon akethe keding alanglitum la APHLC amaiphu pen alamthe si alam keklang lo pote ho amatsi APHLC atum pu nangkokpo. La APHLC kejapon akethe keding atum sitame alanglitum chingvaiponsi perepon nangji, lapusonsi nelitum pen choningriponlo. Lapen lason abang ke kevangji lang ephrang arlo ta ipu pera kemesenji aphan le alangtum japonthu asonte meji. Abang ke rong akahang hong phom hong pi bak dolo. Ta laso alamthe abang ke recho atum ta abang pudun pamelo. Se Karbi kurpho atum aron abang ke nelitum Karbi atum ke lason aron abang ke chokche pusi puthit abang dasi iposi ako non la J.I. Kathar abang aphan abang ke nelitum pudun nangkoklo. Longri mutya atum, rong asar atum ta, nelitum ta laso aphuthak abang ke J.I. Kathar aphan abang ke nelitum ta penran nangkoklo, pu nangkok. Te laso aron abang ke nelitum abang ke chokche, laso ahormu abang ke. Te Karbi hira angbong pulote laso apiso, episo pulote bang akhei along pusitame nelitum bang aron ateng pu nelitum ke dak chokche. Nelitum Karbi atum ke lahelo aron kethenei nelitum aron abang nelitum chepave rangne pusi nelitum alam laso akumbe abang ke J.I. Kathar ta pulo. Nelitum pinso along ke arloso atum ke ako nangchetokdun longle. Laso aphuthak ke kosonlo nelitum ke la kroithe nelitum Karbi kurpho atum aron pen mathadam lote longri mutya atum pen nelitum ta la kroithe. Puthot ingvaithu pa, laphan ingsaithu pame nangji pu nanglitum pen kamatha dolang ma ephrang vangji? Ephrang mane laso ateng ako laso aron ateng pen pulote halaso alo kachetok hala election patai tin akur kapachelap pulote labang ke mo laso ateng hot election ahutsi chetok chotji pulote lake kali dening pulote lake ephrang bo ako sai avar sai mo hosi chesik.